kita sudah beraksi. Kita mau cari umpan dulu, lumut di laut. Kita ada di serangan selatannya di utara Tanjung Bening. Sampai di spot pertama, spot paraseling. Kita lasik ini. Area terlalu surut. Biasanya di sini kalau sudah ada, bagus ikannya mau makan. Saya di selatan. Belum ada penampakan. Nih strike sekali, wayan kakul, lihat bunker, bereng. Ampun. Hari ini kita strike, hajar, baronang bro. Kita strike baronang hari ini, mantap. Tuh, lihat. Mik. Iya, Ya, namanya. Bayatkan. Buk mainnya. Ya, anak. Halo, ketinggalan di video. Tinggi, sampai gitu. Aduh, ya. Wayang kakul lagi. Aduh, ya. Strike lagi. Aduh, lagi dia lagi satu. Bro, hajar. Big. Strike hari ini. Mantap. Nampak baronang. Thank you. Mantap bro, besar bro.
Kita cari lagi. Right. Ajar bro. Bungan sandat. Bunga sandat. Nggo galungan. Strike. Boy. Ajar bro. Baronang cilik. Yang penting strike bro. Janda beracun bro. Anda beracun. Kita juga memutu. Kuning.
Cemah nih. Kita kembali pulang dengan senyum yang sumringah. Para garonger.